информационный бирик Үнүскүт Харытын көрөгөт студияга Оксана Устинова левин маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Нойду вице-премьере Ухукылинге президент болумучула представителе Юрий Трутнев бүгүн Жокускай көлөлир. Катас Павловской тухайытынан өрүхү туурур сол быстах кемге сабылында. Сақа сірігер идеғені астағын түміктенелерер, соторы көмінен илінің әрілустарттан әтті Жокускайға дейі сағаланыға. Дойды вице-премьере Ухукылинге президент болумучула представителе Юрий Трутнев бүгін Жокускай көлелер. Вице-премьер бір бастакынан регион губернатора кыттылах мұняға халайынытта сүрін болғымта Ухукылинге инвестицияны тардыға тұғыланна. Күн бүгін регионға 2 тұхыншаттан тақса арас инвестиционный барыл олоққа керер. Суммата 4 триллион сол ковайға тәңнәр. Мелінгіте улахан проекттарыдан 200-тен тақса номну туылла, мұнайқа тас инвестордары үйәхін түмігер Ухукылин регионға 3 миллион доллардах үп кирді. Салғы мұняққа экономическай үйіні кейіннергер социальны инфраструктураны тәрейге, чәпчетілях ипотека программатын олоққа келдәріге, келдәрі тұхынан әмегеп сәттілер. Қатас Павловской тухайытынан өрігі туырур сол бұстақ кемге сабылынна, әтітөріетінен ас бүткін масыына мұз анығыр түспіде болла. Бұ бұғылаңы екі кехі бұлжанна, мерген жонғы сәргеға әйтіннерер өйдетір өлі барар, контролур өлі күйірер. Ухукылинге бастакынан Жокускай өйдөх куорат проегі лоқы келдіреға. Бүгін өйдөх куорат табығаста хайгетен атамыт Ухукылин форум сағаланна, Россия министерин паркаға болу тұрар 2 күнне ақтырағынге модератордар онна спикер бұғытынан дойду тұтуға министерстветтен республика бұрабытылыстаудың бірістебетелдері общественниктар, архитектордар күтталылар. Құрымыт қораттар, онна қораттар әрі бол бақар әді өпсенің нәлектер сайдыларғыр аналақ форум. Оның болағына бірайы көріңірі ағын болбаққа бүгін аңғылы, ханға технологиялары тұттан, қораттар бұтын қайдақ сайынарар бұтын түмсен, кәпсеттіген бұл дәлінвосточный субъекттары ғытта опыт үлістемет. Оның тұн Минстрой России көлінлер коллегалар бұт бәлірі кәпсен, бігеға чөйдік көме болар болағ продвижение бәтін орды инвестиционный потенциал бұдар бүрді әті дейін. Олаты барыта, ғоторыннан қораттар бұд тас көріңер білікті. Бүгін саха сірін Иделяқ союғын үліхеттері Иделяқ күндерін білейтілдер. Бұл күні 2011 сыллаққа республика президентін ұяғынан ұлықты абыттыра. Қолбұғық үлелер жон сөптеғы ұсылу обияға онына петтер қамнастағы болаларын тұрорсар. Күн бүгін саха сірігер бұл қолбұғыққа 100-17 түхінші үлелер хастағы кейі керер, манна өсі ұсту жонлар онына бенсиелі ақтыр түмсілері мей керер. Орды кәлбәқ жилейін әғінен үйрағыры салаты аттанар, ол көніне дұр обия қарысты бұла тұрар. Әбінеттіққа Иделяқ союзға керен бағалақ сылаты әлбәні әр оныққа федерация, үйреттер сұрықтақ семинардары, курустары тегеген бұспаққа ұтыр. Кәнеке кәміне маңы көріқтерге 30 түхінші нәхіліне қабылынна. Қамдаз бақ бұрыстары ембер жоны бартын доңғытыр. Қолыбыра производственные территории, был вопрос коллективный договор, где бухгалтеры выполняли, были на тон барлыгар, был индекс, была индексация ден сух, но и кшелигар барлыгар сух тяпнда, но бег главное оно сети тяпнда, да, был инфляция, кемитен и тяга хуа слай удэхнет. Әдік көл көлі төлбетін ұлықты оқтыры, үр көппі тұрағын алыры жәт олы маңына саңа кварталына қочуылын өтутылын Джон Охоқ өттір түбігіттен біз қолында сихілі Расковия Татаринова көпсір. Құғылы төлбел оқтақтыры қошуылын тұтутын тұрорсы бұттары ұраатта. Манна бірді осқуыла детсат суығынан тұту қылылы баттен болара. Олды болар оқтақтыр саналарын түхірбәкке бұғыз қаяғас болан қошуылын тұтулан бүттен ұғыларға іти кейірбет. Қошуылынайға 2 оқтырыр, 1 ғылай 6 мегабайтта ұлақан үшеге қамталақ оқтыр. Дегенен қалы автомат дейіндер. Оны бұл Саңы қошуылынайға алты қашығар күністері түйінері сол бұйса сылжан үлелер. Үлеттер қаз бірді жияға сөпті ақсылас дейерігер ұлықан болғымталырын ұраллар. Степан Петропы бүйеқа бұл үгер үшіғай бәліған ғадда саңа жылынына демет олық мақтал бұт мұңыра хоқ. Ол күдік кені қамағандата үшіғайы сварши қолаттыры
bu kadar bara bir kişi kurduk gelenler. Bu iti ıtar kemiger cene cenen keriye hacanlar. Bir diyeceğe bu bilgin kolbut idivit bargıt tuadiyen seretem baranlar kirenler. Toğuk bar iso tüttan korunlar, kranlar bütün baratın bir vekkelen. Bihigi bilbet etibit bu kaddaq otulluğun, kaddaq iti bararın. Çarın ulusağa evi yıllar kire turabıt. Olura min diyen beha kolbamuda. Bugün emye gün aya bile turar. Onunla iki satak pupullağına hilgı hılga, yukurin keş pavla bücret etten mülüyen körüller. Ühüs okulluğa. Onun eti epitlerin kurduk iki nosustan birer evleli durar. Onun kıymetata hüddeye kuluhan bolu. Cemantan ila kırcağız kuulat yölbe saydı resulun tutuhar. Ciyelerin satan ıttıbakka tonguran korakı kospitalılar ergilliyahtarı turdağa. Etiyenine eder yıllar ciye uo tuttanılık suydahtarına oğa köygür sanata yölbeni sergaksitiye. Paraskovi Tatarinova Vasilina Kentiyev, Saka Televidiniyete, Tatta. Сахасыргер идеһене астаһын түмүктенэнэрэр быйыл халлан өркемге халас туран сүйүнү сылгыны массыбай өйлөрү бый ортотуттан сагаламыда. 14 улуска барата 16 бойуна сыхлылады барата 600 тонна сибиэй эт согутуп кылынар буланыдыр. Билген убаһа этекин улустарга тыга тахсар сотору кемнен элинен арылустардан этте жокускайга тиен. Тии сагаланыга. Онука убаһа этен санатор тотнун 4 мехак биен солковайтан агыс мехакка анагатта 4 мехак биентен 6 мехакка дери калбаңдыр. Ekki hıl, ekki subsidiyen kildir hacı yapıp, bu kildir emid bir hige et zagatofkatın ekki hıl higer ekken artıgül ulatınlar da bu. Mandatın güsvetli ulatı ubahatın tutu da. Bir tek sıllarga bu ulaşan gayrin delitelerin gitte sübeli hemmet bu Lenskay, Mirney, onunla bülü bülü kuluslargar bu logistik centerdere eriyemmet. Manna ubahatı edin tutun onunla atıktın hangatlarına öyle ütahaca bütçe hanada. Yurbaluğun malı kayıgar kultura cete tutullar. Ebiyek nümüktür tühüme kakidde yaqı hep onun bordun nehligine loxta oktara sana jılı sana jığa körsüyarı bilimlenelir. Yurbaluğugar kendiki iki hılgı municipalini çağına bir gülerihi programmatından sosyalini soltalağ sana biyekter tutullarlar. Biligin bu programma çerçetinden bir sebiyekke üle barar. Olur istergar uluğuz bir uhuk nehligar malıkayga süsette on mestele kultura cedet kulla durar. Ciyata sötte büten uota ititite kolbonun biligin izbaranan ohalla durar. Sana kultura cedigar bordon nehligin mohta oktora sana jılların kürsü yoktere. Bu sayı doğun 1 milyon naha biyek bolar. İki hılgı doğurunan төлөнүлөктө. Хүйсеттон месте, посадочный местелер клуб болор, бу хамай тутахи бит клуб болор, олин библиотеканы бартан манна теңге кол бу киллер бит бие кадык бүгөрне болор демит манны проект анын отторун. Үлебитин хагалатыт. Саңа культура жетин сылагынын катчы органынан быйыл саңа кателине тутулган үлага кирбит бер сотору таагата саңа кателине айтан саңа культура жетигер итилерин берен сагалабыттар. Бу кателинеге эбитин эхил үлага кирехтек музыка школата вона чагына яллар колбоноктора. Бу сентябрдан хагалабыт тудудун. Хагаламыда да бу 14 чыгылага пробный запуск оңор бу пут кателине бидегер. Онтон булланат да бу 15-та бу уже бу хаңа клуб путугар үйдхласу бутны пут. Оттук футболлаган атты бу кийлеп чогонан оттут. Пока булла бу икки хоктак бутундан дальнейшем бейил. Эсе икки хокка бий холбонукта. Бу курдук Нурбалуугар район салалтада урбаниттары катары сөптө актылы булан муниципалне чагына бир гүлөрө хибрадеген итенне консессия көмөтүнөн тыын суулталак объекттер турулалар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сакат Ревиднете, Нурба. Сахасырын устуджонлара олонкону веретияхтаяхтар. Бу курдуга тийине бүтүн Россиядагы научная практическая конференция камигер учонойдор көтөктүлөр. Манна Европа, Азия дуйдуларыттан, Россия регионларыттан, она Саха хариттен агуонтан такса учоной кыттар. Пленарный муньякка норвод тылынан уу суран айымнитын кагалгаларын белитайтилер, онука олонкону ытча тамие өйдөн төйдөн үйретере эддэнеренеттилер. Этини серге айымнилары ара сомуктылыгар тыл бастырга, оны олонкону толору төрүт нималарын карыстырга үлени күйүрдер наадатын. Olan kohut olan kolalar da ona tahsan bırak halbuki tuğyan olan tuğyardılı istihdarın nada onu onu kadar kanansiyeti hep diyeceğim. O bulan ulata bilgin daha saydılar kim bulan epikiskaya uyuturuya bu mülten turar. O turugun çölüget tuhriyat yapıp diyeceğim. O kahalganı sokaklar tuhattan bir kotogulüğün filan istihdar olan kohut olsun için çirin çiduta Республика бастын олон пайдагогетнин жарактын школалары көтөрүлө хабит. Ал курдук бүлү тахагар ортос кулата.
Аман хелиген лохтоого Марианна Трифонова үхүс сылын мандарин олордор. Быйыл үнәй ситен сибеккилен келин аз берен соғыппыт. Білген бала чолатан курусы сымытын саға болбыттыр. Бұ сыл сағаланыта олуньюга үнәй бирере мандаринна хатта білген утағын айы қасты еместақ. Үнәй декоративный болан амтана ағы кихи сатан себет әбіттен қағайқы кәпсир. Матағынан Марианна Ивановна олбургор отонно ақталақ мас қасымы көрінгін қаллан кө қарияны кытта олордор қолымбыт. Сайын сибеккелер бит. Онда сибеккелен барын че өйең арын курды кене желлен болан барын уже астанын барар. Төбөтүн биз так онда мындык лабатал бири бит. Лабатал бир нукас коннона айттан сибекке такар, ол сибекке барды. Көп кротон болар, көп кө хан төте тулатандар бу мандарин. Сетен такалдыр бит. Өсөлбек болуп бит, онда бу красиянын бар болун деп бит анан көз бит. Кыхыңы тюттар бу курдугаттамы добакка сахмакка бирдилен она хамандынын басты рехни үхүс турнир жокускайга болан аста. Манна улахын оголор бастың атылыр рехин киристилер күрахтыхине Бахалай Пасельскай кетен көрді. 9-10-11 классы үрінәшчілері сахмакка уанна сүйіс қарақтан добакка кыхыңы тюттар үхүс түгілін тәрілден ұйтылығы турнирге үшуге білемін ақтар түмсен күрахтасылар сахмакка уанна добакка уанну ойнашылар мұтарыта киристилер. Дуабакка 7 мастерга кандидаттар, Сахмакка 1 мастерга кандидат, 10 атыттары бары бастыгары жылаттақтар, Сахмашчыттар Дальный Восток меселелер, 10 Дуабакка Россияға бастыгар меселелер олар, баллы. Онну самай республикавыт күштәк Сахмашчыттары, Дуабачыттары ойнатылар, кенелер бу тахымға, 10 бу сүддәк Күрттегіне аспыт оғылар. Әресілі ойнылар түміктерінен Сахмакка физика-техническа лицейтін Амуа Курилов бастата, Национальный гимназияттан Никита Пестерков 2-кіз, Муэтті Сосколаттан Иван Лукин үхіс болулар. Күргіттарға Узалдан Бараунуттан Нюргуяны Байышева бастата, Добакка Сүйрбалты Сосколаттан Игор Пономарев кайын етісті, 2 Сосколаттан Виктор Трофимов, онны Эргіс Яковлев үсігер кейділер, Кыргыттарга физика-техническа лицейтен Ангелина Скравина көйді. Көңе түйттір үхіс турнирге қамандына төмікке сахмакка национальны гимназия, Дуабакка 2 сосколы олыр бастатылыр, Бағалай Пасельске саха телебидениеті жоқуыскай. Учаска сахалы тылынан тақсар соның мүтетеннек, беге берілер бітен, НВК онлайн сайтка керен көрер күтін ұмнуман. Кәлер эфирге, көрсе оқа дере.